Смотрите, этих детей было уже очень много еще до коронавируса. То есть коронавирус, если увеличил, то вряд ли прям вот Mən artmağı критично. nəzərdə tuturam, artmaq. Их еще до этого было Ага. много. Их, Mhm. ну, скажем так, 20 лет назад они уже были, эти дети, но они были гораздо более легкие. Mhm. А как бы сейчас их стало, кроме того, что их стало больше, они стали тяжелее. Aha. То есть, скажем, Aa, 20 demək ildən koronavirus öncə, pandemiyasına qədər əslində bu tip uşaqlar var idi və az deyil idi, çox idi. 20 il öncəni də söyləyim. Sadəcə 20 il bundan öncəyə qayıtsaq, 20 il bundan öncə də var idi. Bu simptomlar daha yüngül idi. Aha. Amma son dövrləri nəzərə alsaq, artıq ağırlaşma halları daha çoxdur. Aha, qidalanmanın, tərcümə edin, qidalanmanın Ramal müəllimin dediyi kimi təsiri varmı? Məsələn, son illər, elə bax bu son belə 15-20 ili götürsək biz, qidalanmamızda ayaqüstü qidalara daha çox yer Fast veririk. foodlar. Fast foodlara daha çox yer veririk və uşaqlar daha çox sevirlər bu qidaları. Bu qidaların təsiri varmı bu deyək ki, simptomların artmasında? Смотрите, влияет, видимо, несколько факторов, как минимум. Питание тоже, конечно, влияет, потому что, скажем, если раньше там мама или бабушка готовила нормальную еду дома, ребенок кушал утром, в обед, вечером полноценный обед, то сейчас очень многие родители предпочитают сунуть ребенку там какой-нибудь снэк или какую-нибудь вафлю или фастфуд, или вообще там какую-нибудь сладкую конфету. И, конечно, ребенок недополучает полезных веществ, у него снижается иммунитет. В общем, понятно, что это тоже влияет.